Ég heiti Valur. Planið er að fara núna í gegnum hvernig við stofnum nýjar eignir í eignakerfinu og færslurnar tengdu því. Þannig við skellum okkur bara hérna inn í Navision-safnið sem ég er með tilbúið hérna. Það fer eftir hvaða hlutverk þið hafið úthlutað en við erum með hérna eignaflipa í boði. En einnig er hægt að fara í gegnum hérna deildir, fjármálastjórnun og eignir. Byrjum að því að fara hérna í eignir og stofna þar nýja eign. Það er svona allur gangur á því hvernig það er hjá sveitarfélögum. Númerið. En í þessu tilfelli þá ætla ég bara að halda áfram með þessa seríuna. Þá hef ég E18 fyrir sér þá ártalið og næsta númer í röðinni og við hefum þá bara hérna grunnskóli framkvæmdir 2018. Sem ég hægt að slá inn hérna nánari lýsingu og eitthvað en næsta sem við þurfum að gera er að fara hérna í afskriftir eða í línurnar, stillum afskriftabókina sem er yfirleitt svo sama fyrir allar eignir. Eignabókin og flokkin, það stýrir því á hvaða lykil eignin bókast. Sjá hérna eignabókin og flokkin og við veljum bara fasteignir. Hérna. Afskriftina ætlum við að hafa línulega. Fyrsta dag afskriftar vel ég að hafa fyrsta dag næsta árs. Það er eitthvað sem þarf yfirleitt að gera í samráði við endurskoðendur. Sumir vilja hafa lögum samkvæmt þá ætti það að vera sá dagur sem að eignin er tekin í notkun. Oft er erfitt að ákvarða nákvæmlega hvenær hún er tekin í notkun og er jafnvel ekki tekin í notkun fyrir á næsta ári. Þannig að systemið sem ég notaði sem aðalbókari var að hefja afskriftina alltaf bara fyrsta næsta árs og gerði það á flestum eignum eða kannski bílum og þess aftar það sem að það er auðveldara og skilgreina hvernig hann var tekin í notkun. Setjum síðan inn prósentu. Bókvært virði kemur síðan inn sjálfkrafa þegar við erum búin að bóka færslurnar inn, en bókvært lokavirði er eitthvað sem við þurfum að slá inn. Og það er hrakvirði eignarinnar, sem sagt það virði sem við ætlum að afskrifa eignina niður í. Þannig að segjum bara að það séu 10 milljónir. Í þessu tilfelli. Næsta hérna, eignaflokkskóti. Hérna er í boði fasteignir. Eignaflokkskóti og eignaundirflokkskóti eru í raun valkvæðir reitir. Þetta er eitthvað sem er hægt að breyta eftir að búið að stofna eignirnar eftir að búið að bóka inn á þær. Þannig þetta er raun aðalega fyrir ykkur til að geta grúppað saman eignir byggt á eðli þeirra. Þannig þið geti þá verið með fasteignir og með undirflokkin leikskólar eða skólahúsnæði eða bara eins og ykkur hendar. Það næsta sem þarf að slá inn hérna er deildin og það er þá efnahagsdeildin sem við ætlum að slá inn sem væri þá í þessu tilfelli eignarhlutin hjá Eignasjóð og síðan skulum við setja hérna 31 segjum bara 3104 sem er grunnskóli. Það er þá málaflokkurinn fyrir afskriftirnar af þessari eign.
og hérna í boði að skrá inn sem sagt eitthvað viðhald. Þetta hefur ekki verið að nota. Það hægt að setja inn hérna fyrir innri leiguna. En ég ætla ekki að fara nánar í það, en það sem sagt sá möguleiki fyrir hendi að nota eignakerfið til að reikna og færa innri leigu. Það aðeins meira uppsetningar atriði. Ok, nú erum við þá búin að setja upp þessa eign hérna. Þá smellum við bara á í lagi og förum í eignafjárhagsbókina. Förum í eignafjárhagsbókina eign til dæmis og færum inn í hana hérna á síðasta degi ársins. Ætlum að færa inn á eignina 18002. Tegund reikninga sem það eignir. Reikningsnúmer númer eignarinnar sem þið voru að skrá og deildin kemur sjálfkrafa, afskriftabókin líka og síðan skilgreinum við hérna í eignabókategund hvað það sem við erum að færa, sem í þessu tilfelli stofnkostnaður, og sláum inn bara stofnkostnaðinn hérna og getum breytt lýsingunni. Og síðan virka þetta náttúrulega bara eins og hver önnur færslubók, að við færum síðan einhverja færslur á móti. Hérna segjum bara að það eru 50 milljónir færðar hér. Eða þá náttúrulega kom ég mínus. Það sem ég í raun að gera hérna að ég að hreinsa út af lyklunum þar sem að þessi stofnkostnaður er færður í bókhaldinu. Ég að hreinsa út af þeim og ég að færa það inn í eignakerfið. Og eignakerfið sér þá að færa það á rétta deild og lykil með við uppsetninguna á eigninni. Það sem skiptir síðan máli hér að seinni lykillinn hjá mér vasklykil og við viljum náttúrulega færa þá upphæðina án vasks. Þannig þá mikilvægt að breyta hérna bæði almenna vörubókunarflokknum og vaskvörubókunarflokknum í sem sagt án vasks. Ok, þannig núna ég búinn að hreinsa þetta allt út. Númer fylgiskjals, það allur gangur á því hvernig það Flestir eru með bara númeraseríu uppsetta á þessari bók. Það líka allt í lagi að hafa bara handsláinn fylgiskjalanúmer og hafa þá bara eitt númer sem þá bara eignfærslur 2018 til dæmis. Það bara allt í góðu, við þeir náttúrulega bara þurfum að halda utan á fylgiskjölum fyrir endurskoðendurna. Þannig að við getum bara bókað þetta. Það sem ég mæli með að fara hérna undir aðgerðir og fara í forskoða bókun. Það sem við græðum á því að þá sjáum við hver áhrifin af því að bóka þetta eru og þá getum við gengið úr skuggum það að færslurnar eru alveg réttar, að það sé ekki að koma einhver vaskfærsla sem myndi, hérna sjáum við hérna grunnurinn og upphæðin 0, þannig að vaskfærslan bara 0-færsla. Þannig við getum þá gengið úr skuggum það áður en við bókum að það sé ekki að fara að koma einhver óæskileg áhrif. Smellum þá bara hérna á bóka
Þetta flýgur í gegn. Kíkjum þá aftur á eignina sem við vorum að stofna. Það var þessi hér. Og þið sjáum hér nú bókfærið komið inn og hérna getið þið séð þá bæði eignfærsluna og síðan þá munu þá allar afskriftir vera sýnilegar hérna bak við þessa tölu hér. Á næsta ári þá ég kannski ennþá að byggja þennan skóla og þá hérna gagnlegur fítus sem afrita eign. Við smellum á það og þá færið þess að valkostinn frá hvaða eign þú vilt afrita og hversu mörg eintök þú vilt gera og setja þá númerið á nýja eignarnúmerinu. Þannig að árið 2019 þá þetta bara eign númer 1. Stofnum hana og þá ætti hún að vera komin í listan hérna. Og þá í raun öll uppsetning á þessu eins. Það eina sem við þyrftum mögulega að breyta bókfærða lokaverðið og fyrsti afskriftadagurinn. Og þá getum við bara bókað inn á þessa eign aftur. Þannig að þetta svona smá tímasparnaður þegar það eins og með veitu, fráveitu, vatnsveitu, höfn, grunnskóla, leikskóla, það sem það eru oft framkvæmdir ár eftir ár eftir ár eftir ár. Og þá svona spara þetta og svona tíma og þetta heldur svona consistency í uppsetningunni. Einn annar fítus sem langaði að sýna ykkur að lokum að nú þetta vil ég breyta lýsingunni líka. Að nú erum við hérna með tvær eignir í kerfinu sem raun og veru bara ein eign. Og það sem við getum gert við getum tengt þetta saman með því að fara inn á upprunalega eignina, smellum hérna breyta og smellum hérna á eigna íhlutir. Þá opnast þessi gluggi og við köfum hérna ofan í eignanúmer og veljum hérna næstu eignu eftir. Þannig að núna erum við búin að tengja saman, þá erum við búin að gera hérna grunnskólan 2018 aðaleign og grunnskóli 2019 kemur þá sem íhlutur. Og það sem við græðum á þessu að núna getum við keyrt skýrsluna bókfært verðið 01 sem svona aðalskýrslan í þessu kerfi, að við getum haft undir samtölurnar á aðaleign. Þannig þá getum við grúppað allt sem tilheyrir sömu eigninni saman. Og þá filterað okkur á eignaflokkskóta til dæmis ef við viljum bara sjá einhverja leikskóla eða eitthvað, það var hægt að grúppa það alla saman bara sem með aðaleign og síðan takmarka sig hérna í eignaflokkskótan. Meira það ekki í bili. Þetta var kannski svolítið hröð yfirferð en námskeiðið verður aðgengilegt í gegnum örnámskeið hérna í leitinni hjá okkur von bráðar. Þannig að já, bara takk fyrir.